ke Navaboya batenubaye Tianga tiria tindabu Chikorokyo boronge bwaye Motoria Yeso bambetwe Bairuruke gochomochoria Kobachomeirwe timbaba Babekerwe tigutwa Kobabuire ebibe Somogo combatere Aleluya Amina Iwa Asigo Yeso nkorangeliare Imoka korweke bute Imoka oranjentiri Wango mosunte ngochore Imoka sarieke bute So ase Yeso toreke Asigo Yeso nkorangeliare Imoka korweke bute Imoka oranjentiri Wango mosunte ngochore Imoka sarieke bute So ase Yeso toreke Inchuo Chiga bonongo chikoa telephone messenger asoko tero komo ntwango motera ibageri neri ino telephone messenger njua asoko tero matera ali alwetu moromu anyarute
20%.
ng'ori otaratera injua ngogotera mariachana injua sogotera obe inju baba
nilikupa wewe damu ya moyoni ili wakolewe uile ufuni. Nimekupa nyima wewe umenipa nini? Nimekunyima ni wewe umenipa nini? Nilikupa nyaka yangu duniani upate inuka kuishi mbinguni. Nimekunyima ni wewe umenipa nini? Nimekunyima ni wewe umenipa nini? Nimekuletea huku duniani pendo na wokovu satoka mbinguni. Nimekunyima ni wewe umenipa nini? Nimekunyima ni wewe umenipa nini? Nipe siku zako udumu mwangani na taabu yako wingie rahani. Nafsi nafsi pendo mali twae Imanueli. Nafsi nafsi pendo mali twae Imanueli. Biamono kinga kiti gangu chika umulisi obai uli baganera atere amona na bali babetiari inde to Gatara namba 35 Kiswahili. Nimekombolewa na Yesu na sasa nimefurahi kwa bei ya mauti yake. Mimi ni mtoto wake, kombolewa na kombolewa na damu, kombolewa mimi mwana wake kweli, kukombolewa na furahi, kupita lugha kutamka, kulionyesha pendo lake. Mimi ni mtoto wake, kombolewa na kombolewa na damu, kombolewa mimi mwana wake kweli. Nitamwona mfalme wangu katika uzuri wake, ambaye najifurahisha katika torati yake. Kombolewa na
na kombolewa na damu, kombolewa, mimi mwana wake kweli. Najua taji imewekwa mbinguni tayari kwangu, muda kitambo atakuja, ile alipo niwepo. Kombolewa na kombolewa na damu, kombolewa, mimi mwana wake kweli. Ninaenda kuimba moja hapa ya Kiswahili. Kama yule anajua anaweza kuimba na mimi. 143 in Swahili. Baba, sina msaada ila kwako pekee. Kama kwangu ungefichwa, nifanyeje Baba? Sasa hivi naamini Yesu alikufa, alimwaga damu yake nitoke dhambini. Naamini mwana wako, nipe nguvu zako, nichashie mahitaji katika saa hii. Ni furaha gani kwangu kukuona uso, nichashie sauti yako nipate neema. Sasa hivi naamini Yesu alikufa, alimwaga damu yake nitoke dhambini. Waliwe wate Kiswahili mia ya meno meronge na isa na isa. Kiswahili ngote manyo cha katariki kusinga sawa anja chinga. Univute karibu pa unikumbatie, unisongeze kifua, ani nataka pumziko. Univute karibu kwa kamba za upendo, univute karibu, univute karibu, karibu nawe. Univute Mwokozi wangu, na tusiachane. Mikono yako juu yangu leo nione. Univute karibu kwa kamba za upendo, univute karibu, univute karibu, karibu.
unionyeshe, uniuishe, niwe safi huru. Univute karibu kwa kamba za upendo, univute karibu, univute karibu, karibu nawe. Ama sawa na right way. Anje nabakwani nande bwairire aya morocho mangana maka korwa mukete amatera aya na mangana manene tiga twategerera kogotera gwategerera kogotegerera kogoteru nae kwamanya kinge gotera na inche ni nyanje ta matera yali abaire ndukeiga namba 15 na inche kegusi na inche na nchira se mogorobeje ntebyo manene unanyigwete ono tunyagotera amotwensi se birengera rime kwanane nkoro yane ontebya mangana nyigwe enkoro ime toli ayebweka igule nkoro yane nyigwe lyogi lyao eryongotoye aye nchenge ime yao omonyerere ngora no bwanchani bwao mbe omobu iboli otali na ebibe kwana nanche omonene no bwanjani bwao omonyerere ngora toli ayebweka kwana na bana bao enchera enchenu vaichorie omogoko valende varabe varubogi masore bonda bwao boche omonene oito incho karansana intwe omonyerere ngora no bwanjani bwao imbe omobu iboli otali na ebibe kwana na inche omonene no bwanjani bwao omonyerere ngora toli ayebweka kwana na bana bao enchera enchenu vaichorie omogoko
sana intwe omonyerere ng'ora n'obwanjani bwao mbe omobuibo oli otali na ebibe kwanana inche monene n'obwanjani bwao omonyerere ng'ora toliayebweka okwanebunakale wakwanete ense nindigetie nkomanye eliontarasole nyora kiengosikaye nkobakebo tambe mbwatie ayoligetie amatukonde moyo omonyerere ng'ora n'obwanjani bwao mbe omobuiboli otali na ebibe kwanana inche omonene n'obwanjani bwao omonyerere ng'ora toli ayebweka. Amen. Pole na abakorekanithia akeo. twagũrĩra matera agaiga tiga nyasaye aimũkĩrĩri gwĩ igũrũ abaminto mũciceni gwĩ amo na abategereri baitũ batategererete ndoche ngonya gũtũma barĩ message gocha buna batũbwatĩte igo tiga ngũ nyasaye tũrae n'omũiko omochenu erinde togenderere emirimo yetu achete igaiga tiga tũkũra matera no tũgũkũrĩra agaiga na inde ribaga kũrira atũke abo togotera chingaki chinde tusabe nsaito yoro muya twakorana irimbi yamono nande mbi yamono ase eng'encho y'obuya bwamo n'obusera bwao obwancha kwao gwakorekire buna twakoboria aba bonsi totegererete amatera aya iga buna ogotera okokwarure gwakwanire ng'a kwana na incho omonene twensi nyasaye okwanire amo na intwe tiga ngeka akwanire amo na intwe naende agochi gokwana amo na intwe agotomonyerera erinde tokebwate tokora orogendo oru iga togende nkagotimoka tiga ngo ogwancha kwao okoreke n'ebindi binde bigoendera bono chinse echi iga twasabire obirae n'omwiko omochenu abakwani baito ekero bagochi gokwana ati toigwa eriogi riabo toigwa eriogi riao rigotomonyerera ng'ora erinde tata nyasaye tokora orogendo oru iga togende ngekiagera ense eye iga ngoetere naende bwango iga nkobwere teigochi gokonyeka twitigira ase amagoro ao kore buna origetie ekiagera twasabire twegenete ime ya Yesu oyo ore omobori oito. Karibu Marisi. Biamano cheni ase gepindi ekiagendereire ekimanyete kero omonto anchete biamano ase amatera chinse chibono tete kumwarigania omonyagitari oito akwane na intwe taramwarigania oyo taranyora egetabu eke oimoki okoboko tokoe sokorika chinotes narorire oyo omaega aria Linet Mong'ere maega ari basi bono chinse chiga ntagete kumwarigania omorandi oito omonyagitari oito mbarenga bamanyete omonyagitari oito bageni bwachire iga motaramorora mbaro ngochare bono momorore nakwanete na intwe ase esimi totamoroche kero arenge Kenya bono nyasaye omoretire iga ase tore
bono okomorora agokwana naye. Munyagitari oito karibu. Munyagitari oito akoroku Dr. Wycliffe Onkoba obeire naintu koru igoro ariachete ando kwanire naintu rero mambi nande bono amaswali abori morike timete osintwarika twarika amaswali aya bori koreka namuranyora maswali iyo bono gagokwana bono nimete ng'a amaswali ngochari gocha iga morika amaswali ayo ko batore karatasi etanana iga kero omonto arike riswali riatagete erinde omunyagitari karagocha atarasoe topic yaya okora na maswali kwanza. Karibu munyagitari. Asante sana. Gocha, enseña, cari gocha, tora y caranse, botambe. Enseña, cari gocha, tora y caranse, botambe. Enseña, como que, enseña, cari coera, enseña, ana valleso, enseña, como tengo mongue, Enseña, trae botambe, enseña, ma puerita y yo, enseña, Seña, ecarego chato, recarase. Nya abana ba Yesu. Batere botambe. enseña, Abaga kabaya. enseña, Abangina baya. enseña, Ateliboka. enseña, Wale no mogoko. enseña, I think that's enough. enseña. Ahí sale. Oh no, head is over. Soldiers tumana matching bono tuna pathfinder baya. Igo. Yabarwania baya tokale matching tumana turachaka na hem these and those. Aya. Mukolista grosso. Head Okay, 3, go. Head, shoulder, knees, santos, knees, santos, knees, santos. Head, shoulder, knees, santos. Yes, eyes and nose and mouth. Head, shoulder, knees, santos, knees, santos, knees, santos. Head, shoulder, knees, santos. Yes, eyes and nose and mouth. Now faster, wango wango. 3, go. Head, shoulder, knees, santos, knees, santos, knees, santos. Head, shoulder, knees, santos. Yes, eyes and nose and mouth. bono kwa bukira. Amaswali yetu ngayale. Itu kurachaka. Igongobuli ng'a bono twasomire ng'a tonyakoba tokorenda emibere yaitu torwara lakini rende natemire kuragera buya lakini nkwenyora ndwarete nki bono omiseti
wana igwatang'anira omwalimu gwasoma gochimotwe n'omwanafunzi omuya iga wona aye tiga turasoma gochimotwe tumana gotega aki inki bono muno twasoma iga inki kemborete tumana kweburia gose naki iga abantu bagwata maswali maswali tayo mada maswali togo so nje amaguru anyarire nkoya maguru ari bune borete iga igo nkoyi ogokumia rene nagaiga naro akirene batebete na arthritis lakini sari anyarire naenda nabwate mechanda yae ona ndokurasoma use toireria majibu toenenga ya tokurasoma tumana kuria amajibu gakabe amaswali gakabera igitabararia magega bona nu mwacha gasoma kumega tirasoma tu tumana koira ochiai mega naende ningo akopolingura kai maria chana lazima manya wanafunzi babo bia mono nje nari kuboriga abanyagitari nabo bakorwa mariogo nandi nabo bagosemia abantu buna bagenderete komenya berende betange na marwaire nkige kogera barabo bakorwara abanyagitari nkurwara bale akina barabo bali mwanya bantu mbali kubuna amajiko na barabo bonsi naki n'abanyabibe gose naki gobono tiatorore tari endu twense turabaikiranu ya nabokora nimanyete ke lakini bwaenda gari kombo kidogo bono togosoma ngai twikere ngi twasoma mambi ngai ngi twasoma mambia ya ndo some tindagera ntwase mndagera budi twasoma igoro yo mukristo no kiasi mukristo ukwelita ntwate ndagera budi ntwate ndagera liragera no okwelita na kutwate atalibo ara nando okwelita konki kwagarire ntotabuati kwaretire twabere oki okoragera okobe nekebe tayo abo the sin of intemperance na ndenge ebone yue kogera ntori koba missionaries yabaya gose naki asi kitu atungetwe nyasaye akarora utungire kirege ntopuya akamana gutunga ki mwanya bantu igasi mwanya bantu ninkiense atenenere kireki to be a good steward talibo ndole kusoma stewardship tali saraka yuka ya no kusimeka maugalia nkuru katole environmental stewardship no kusimeka mauga iskoga bado ingi stewardship koseraki naye bono ngwete ne rore buya mwira ono etenerete buya bono ko twabere ki bad stewardship yes bono tugochakana inflammation tugochakana ki litene linne toli baga kalenga in community abangina mono etegesongo in community in the house igaminga community ime in is what alafu tuchake flammation flame FLAM flam tukwane flame community omuliro oleki omuliro ararai yole ime bono eyiko chimoalio ne process ne process bono inflammation no muliro ararai ime mwaigure uyo tarai wat aboli omuliro ararai ule ime bono inflammation yeye
inflammation egereki a noun tonsaleriki egererieta naende bono inflammation nengia nande nembe totebe ngo chingeni kwa ngo konacha ego Kenya egabichi kwa ngo Kenya egabichi umuyogo okebake umuyogo raki kosikende giakwara asili yote lingi okorora ingike kura jaga soka amanyinga uko nyabatake ngikia manakoba da ago bata amanyinga ali akoraki ya bwata no mubero koraki obwata na igo gwachaka gwachakire kogwena ka manyinga ta iso gwachakire kokoraki gwachakire kogwena dituko elimo lia eta kuse kuchimaragoba igabwa asekwena cha igo acting or definition ya etwa entwanye kora figurative no muliro ureime nande kwarara muliro noraria nande gutwara muliro mutu nabako mutwe nabako baraia magoko nabako ba joints joints among no joints joints kwara nabo gutwara umuriro nabo gutwara onsi umubiroki umubiro onsi nkora tuli nakie umuriro yogocha bono nabo umubiro ko baraya ebirengererie binge ngwagore tendege lakini bono utaite kugura ko kwagotire ngwajete sukuru tuare etigiri bono utaite kunyetwara gosenaki besa nkwa bwata bono nalio koraki utatogole broad ole mwaka 50 utatukwaga nyumba emiaka rengo ja komenya emiaka yo mundo derenga 70 waigire 65 utatukwaga nyumba nene kabisa abantu bakobo ekinyuro tote emiaka ebugwe ko tanirenga 70 eju yago chiguro ne aki ne mechando no bororo bono kubaikire bono ikwaroro muliro nga yuko nyinjakira kitoro chia koraki kiabura wacha korengereria bono na kingo jakoba amego amaoko nguna bagutwara muliro bando bara bagote bako yibisanyi kabisa ingoya kabisa ngoyi kabisa nabo gutwa nabeko bo mubiro mugima ukujia nabinde koraki ndeba mungana bago chekirin kyalyo teba indege kujia kutali mugusina ndo manyete nabo ko sinyungi umuntu yakwana kabisa nabo ngo yumuriro rukuruga ocho tira wenda gukia kiamana kungaka gochimega namo kana nyakitali mwateba iko mundo tali gosoma binde mbijo kitabu mbijo pi aya nango igwe ketego gutara kurwa kia minyoka iga yaji yatenenera nai muno no mundo mbwatire tali moko na kitabu mwateba iko baro mundo sinyuna kimburwa ire kiobo mburi bitabu ngai mwa basome to muno igwete bono muliro na bakoba onsi bono inflammation egere kabere nereria yogo konya nerio konya umubere elindo nyare kogwena tokenyoruka acute inflammation ya a very short period of time bono toirane ikabiji kwa ngo Kenya wekebe kiara amanyingaru kwa bwatirira akoraki asira alafu maragoba wacha koiguki ubuchungu ngo chakabore enkoro ya jarai kwaigu munike gwakanaki kiaja gwaka ingeke gwaka ingeke gwaka igari kwa kebetu gano mujio tuli koigu gwakere eyenge okora bono etete gokonye ogwene iguruko acute inflammation which is good, which is what? Which is good.
alafu naende nebwate amathara aye bono tutebe muno oyu bono oyo tegabunika obunikire kabisa. Number 1 ingi okuraigwa pain ningi obururu pain naende gegocha numubiro ogotebia aya bintu mbiriki mbiri buya nabe mundagate mutu ngatiri mutu tori gogwati asenjo mutu gwatiri mutu ne siren egotebia bintu mbingi ebintu mbisale gedase gete yembere gocha mutu ndoro abanda babansi bali bakora bali bali obukima baraire ngo banayo ngo barabya bono pain is one. Pain is what? One. Koko bona boko igubururu na bokoraki na boko igubururu gotaliko esigine yo manyanki okugwera bururu na boko twara obururu obu the rest of your life gotamanye de pain yo deba igendo kero getalibuya getalibuya na ndi bono ras muri girinki kigeko geran ko igubururu kubururu iga. That is number 1. Bono igali bono aja ko iguliberera wacha ko iguliberera likocha asengenjo no miete amanyinga koraki acha amanyinga chabu naenda amanja inga muna gocha amanyinga nabwate chembe chiri chimbaliri na chindabu na bago chiruka iga red na white bono echi chimbaliri ne chia koira oxygen embe omubiri omugima oxygen nagigo oxygen igorogwa aya baigwa oxygen made ke kusibi ngebwa science nyinge ime abekire mbeo oxygen corona jato funsi abekirwe mbeo igono oxygen yengiya omoikomuya embe ngiya elinde kona kogera mubiri ogoroki unagusuka bono ye muna amanyinga acho amanyinga nkiabwate nabwate liberera talibo nandega amanyinga achira mange ase asabuna giakoba agotwara liberera asengenjo esegine agenderete igaba amanjinga munacha na white blood cells yechi nabaskali bali bo mubere bagocha ase totebe kwana chekire gosobwate injury bono ko chekiro chiachana white blood cells yechi kasi yabo ichigo cha korora haya uyo talioga uyo no mungao ngitokora no kumubwata bacteria jones bibono chiataka ko ba surrounded igabu chiakoraki chiko na goitua bono nande third sign ekoba redness gukurigereria ngosi yao na bakora robimbete na ndi yacha ko embaliri na gegoja na amanyinga achire igobono into what the 5 cardinal signs kia inflammation. Number 1 gitwadeba pain oko igubururu number 2 liberera no kuna igara boko igwa igase na umia na baliberera gose na gose kwabuneka na wigwete liberera ndiro na ende bono kwanya onye gorum talinto bamwamu nantwe bando balia barana bakora kwacha yoraki kwacha ko balira elinde korkia manyinga aikiro alafu bono mona manyinga ichiro inki asabwa manyinga botambetali quantity ya increase ya manyinga inki okora ugo chaka kobimba swelling wacha koraki na benga no genda se ngombe wajifusura kwatengeria kugwatengerie ingi ogogorangi okoba maragoba uko bimba gukwabimbire kuko gukunana kigwete kure abagina bagotebe kuko unyunyunda nanda gugwoka tali bomogoteba bono igo ikuruko swelling gukwabimbire asengenja manyinga akoriki aichoiro alafu bono mambia gogocha kubuka gwatware ekebera talibo alafu naende nonyale gotacha mambi bono gogokorwasi nugotacha egekuruko loss of function kwaja onye bono guru butambi gotacha buya bono you lose function to konyara bono ejo bono ne inflammation eliengia turi yago konyire after igo bono loss of function matukabira tato kwanyo nandi kwaja gotacha buya bono ebinde bia resolve onye ne liote liatwaraki amaira talibo
riatwara amaira ekwanya bata matuko abira atatu gukona konyuki antibiotic gwakora ki gwagwena amaira yang'ayiarwa noja amanyi ngari munachete akaumira bacteria akajibwata akachirwania bona akachikoka achikora chiabona chiakofomuki chiafonyu amaira talibo bona chiakuro chiakure bona maira ari gukunyabata gweti nyugo kwabeka eliogo togweneti kwagwena ingosi yaira na buya kwera nanu makwarenge bona iwe kuruku acute inflammation iwe rengi ya kabisa egotokonya botambe lakini akotebyo mubiro wetu gole machine ingi ya kabisa machine ingi ya kabisa tuliko nyiraze garage ende yonsi after igo kwagwenire bono ebinde bitano ngo tokonya bire alafu naende nabokonyora watwalire inflammation ende kuruku chronic inflammation area get a short time ya elite like 3 to 5 days you are done 3 to 5 days you are what you are done 3 to 5 days kwa gwenire eliote liakalike ya ena kimogota liakamukire kwa bere buya bono ndubwate chronic inflammation iyebone gekoba on long period of time naende yego chase ngenjo ya toxins causative agent egente gekora yaja chikuruku toxins gose poison poison yeye nebintu tokobeka gochinda gose tokumira in our environment muna bono na bote aba ya yesu umankoli kabisa lakini yesu kumunga yokoru ukokora koru ejiro echireye umuntu osimegete yesu kuma ngia kobeka yesu kuma yae maliogo amaliogo ya nyamaliogo atali maya asomo bere wakora ki kwalia ana cause chronic inflammation warori arafu na bokolire bintu muna bono chindagara chibwate muna chiaba aflatoxin aflatoxin abantu kalemba kalire enjara njalenge nakibaka chiruke chibando chiri chingundo bando mbaga joli bana chingundo baire tinga bali mbaga kule lero ngo itajira abantu sana amachoni amaki ichama konde bando mbaga sana nechindabu bairaki baitinga bono lero ebinde byo gukobekeraniamo na biko na goraki biko na utoita segenjo abantu lero chibando muna bono like last week chise cyane isano njiakwa chise cyane irenga isano njiakwa ba chiete bakagorobosie so mundu gokora gobosie bakarugura chisese kise jiganga kuragera ndagera kidogo chiakure umunyagitali gago jote haya ejinki aflatoxin ejitete iwana aflatoxin noere kirase chibando njiri gomi gubuya chibando njiri gomi gubuya ichi abande bakorusi mugondo chitakoletiki nane gose cheko chiatwereirwe lero kiagenge yomete kiagenge abwate embe na beko na gweta lero babeka chiguni bwango abaibi babujire tubeke raia nane nyumba mwarosi jibesa bono nyumba kimubwate permanent mwabeka raia esimitigoro bono chiakenda talibo ko chiakenda chia mana okroki chia bosa chia ko basa sinja machaliki naende bwa nyora naende nyumba muneta menyiri imbura yaka jakira okroki otonya bone chima de china chiko koraki na chibona chikotwara mold ye chibona chata koraki mold ye lia kukwanyara ne sumu no mugati unyutike matuka biratatu na bakoraki ukomera matosi bona matosi aya na arakorukwa toxins na arakoruku got toxins bona toxins zichiri in the environment in food and in the what in the environment na ende chibona ngona koraki ngona kuchiritole bona mubiri oito ko bwate inflammation ngo process yole toxin itse talibo
ya generate ya rosia ko bia muna bona maira ya rosia e capsule bono kwanyora tumbua tinjira uko chisoki kurwa so mubiro ngai chigo tigara na bengo beka mache abwata maraba unyabeke tangime amaraba alinga yako enda igago koraki agotere manzira kiria mache igurale amarabu igo bono toxins ko chia tigara araya umubiri ime ingi chigo kora njibwate side effects bono nera tukuruka chronic inflammation kose chronic active inflammation na bako ta ko bugi morobu mbenyete go menyete bugi mubuya lakini mechande mbwate butambe neye bono chiana u generate free radicals bono kwa chaka nguvu yo mubiri yana okoraki yana okoerera bono tietuligereri inflammation eliengia inge okora number 1 it heals cuts inflammation eliengia amaote ngogwenale talibo inflammation ibone yu nengia number 2 soft tissue injury itaba mune go tote gwatengeria matukabere nabo okobera nkama tukabere kwanyarwa jagi utachabuya talibo tujie tinya gitali talibo tujie tinya gitali ingi kiagera kwa gwena inflammation era yagara kikwa kwa gwena number 2 infection bacteria infection likuba ss ama sunyana yagi masunyana neye mioro ama sunyana yagi ama tukalenga na kwa koraki ingi kwa gwenera dali ndimu kwalia kwa nchi ndimu mwezo no jaja omubiro koraki emubiro koraki gweni no ene nyoni na begwa kwa ligena yaenda kabisa kidogo kwanyora naende yaki ya gwenire ndu akaite chinse tukale kojolese twebekirite eliogo lya ibweka ndu amaite ngekyo. Then number 2, and this occurs in hours or days. This is good inflammation. Bono tubwate yende twateba eguru chronic or bad inflammation. Bono ere gotoita butambe nere okoraki egotoita butambe inge gotoletera number 1 weight gain kwanyara ngoragirore buya inflammation yare active in the stomach. Bono kwanyora the lining area lining the stomach inda iga lining inside the stomach de bwata mamiria mange kwanyora inflammation na toxins eji kyakolireki kyarusiria mamirali onsipi kyarusiria mamirali yaki onsipi ali alenda kwanyora ngige gutigara mwasibiria matumbo musibetia matumbo ingekera gusibia enda ngiyoko nyora ime amamiri taibo chinsemo bono no ena enda yao ne bwataki amamiri gale ochoko kokonya aye elinde kende nkebwaterera nsemo yenda geswara ya uchi amanyinga ime takikwanya kwa lile toxins echi namamira mucus ya nama milioni ama mire garonzi kuchakere miuro mpaka wana ayo ko nyabeka aliye miuro namabe na babweke naliale araya naliale enda yonzi this the same yanga neye kuruguru mpaka nze bona mamiriaya ka sirire kura somobere yokinga mwirinde chake tekoera bono toxins chiracha toje mamiriali igagutanga lining yenda nebinte binde bona ebinte binde toxins chianyora chiakunireki lining ne bwata manyinga na ne nyerere iga enda ne nyerere kwanyora bono toxins eji chiachakire gokoliki chiachakire gogo kugosamba enda chiachakire gosamba enda kwanyora abantu batwale kibirwereki igwete kona cha iguruga ende ya igure kona cha tali mongo teba ende ya igure koraki ekoye kose kona cha igongi kiabeire amaote akorokunaki ulcers kwaro mnabona egocha
ulcers yacha bono kwacha kuaya kumbwatera rie iguruga naende bono ko yabeire for over long time yatwara what we call leaky gut kwanyora enda nebwate bacteria nyingi sana enda yaito bwate bacteria nyingi sana kwanyora ichi germs toteve germs tia tojiro ke bacteria tojiro ke germs taribo see that is okay tojiro ke germs bono germs yechi kwanyora turchichi kwenda kobanda kuru igoro mpakanse because germs yechi chirenda yao kokokonya yo munyene echiro inda yao kokonya yo munyene bono germs yechi kwanyora kwatwarire leaky gut ochi kwatwarire getunu bono germs yechi achagiro soki ase getunu ekyo kiachira sa manyinga kwarorire igabu atoburwaire bwa manyinga bacteria yalenga manyinga ime na kiegoja ngai yaru korua raya akorua senda ingi kiagera yacha inflammation kwarorire bangina mwasiraga ngirorere mongnori osirire kabisa bono inflammation yeye bad inflammation egego ka for a long period of time na ende gego twara totebe toxins chirikwa kwabeka mubere utamanyeti kwarorire ikoenda chia kura gose chia rusia ama miralions pia lesenda kuruguruga korwa jara kimioro mpaka enda yonsi pi egebwata ama mira mange sana ayuna arago kokonya ye elinde kwaja komenya obugumu byasengincho bacteria nebe endaime nabego ekoraki na enzymes chirito ko enzymes chiko digest proteins na ende omubiro ojo to ngirose idi enda kimokoro proteins egegusi proteins na kikoro egegusi bono actually to the enyama ne bwataki proteins ya na wada ya tutrali protein the more than ngoli tole protein bono mubire mon special stones bikiro saidi protein bono enda ya itone bwata enzymes ne bwataki enzymes echinchiri chikolia endagere ritwalire kyanye break down ya into small pieces yani yanyesia yasi endagera edine yanya gara kurusia to debe chembeja ritubishi kose nutrients chiria edinde chia somo bere me chia nyara gotokonya bona mamira naro agutanga enda kose enzyme chirenda nchirienda because you're njimanyeti njima die nenya mayasoa nenda nesuguma because njima die aya protein yacha njima dineri bona nawo chikoli no nenda bona mamiriali nara koraki agutanga enzymes njikoraki njirienda mwigure buya inakibono ama mirabono gokwalire bintu bya anyarusiri onsipi wacha gotwara emechando asomubiro mwangigure bono kukwara emechando number 1 watwara peptic ulcers chiacha wacha gotwara ebito na senda ebito like injuries in the stomach ama ote ebito no is ama ote watwara mautenda bona mauta yanda ke acid elie ko bokima bwa kwara do bokima enda ngoro siere acid bona kwa gwe acid ya jagiro kokoki kokosamba kwaja ya jaga kokoroki kokosamba asengenjo mamirali ya kutangete akwata protection tayo aeli de tayo bona kwanyora kubwate alsasi egoko yoko ya na bago tebe ona karoki kwanywa mabere talibo that's why bago te kanywa mabere kwanywa mabere iga elinda mabere nkorosia de mucus karosia mamiralia enda elinda at least agoraki agokonya na ende bono kubwate bitonebi enda yaito nebwate germs nyingi sana jote bugo kwa jire kibara wakoraki wasibi waisaba moko asengenjo to kuna bintu elinda ndo koleki wa bantu banda marwaije bono go germs yeji ko chias
soanda chinyore liote ichikwenda ase liote liria kochiasoa ase liote liasoa kurua ase liote liakoraki kobwate liote ngitwateba. Number 1 pain, number 2 redness amanyinkang narai naro so amanyi akwacha anyora no bwate liote jamsi kiachire kochiaso chiaumira jamsi eji ngaiji kochira asa amanyinga talibo bona imejando yale ngenda kwanyora manyinga yo achira ria achire onsi asiale onsi bona kwanya kwacha koroki kwachaka koruara mwangule mpaka hapo fono yibono nere kutokonyoroka chronic inflammation na ndeye inflammation yegocha kobwate yere igoro nabakonyora orosete lioka unabona abantu naro bajaye runsabira abantu bajaye kunsabira abantu bajaye kunsabira agabona turasoma head shoulders knees and toes yabangi nabajaye kunsabira ayo monge nango blame no lioruga jikoni ulioruga jikoni nero ndetherie mejandeye aya head shoulders lale mama tusilale bado mapambano lale wazee msilale bado mapambano bado mapambano aya tokenderere tuajire 30 minutes bona mwalimu naende bona muko sawa naende tokora ndange 20 minutes muna muti moransa bera bono ngosa batole to gukura kosena ki to miami gonza bera ya eto ko sabali to gukura moko na gonza bera bono katikati talibo togendere bono twatebire ukugutwara bad inflammation ngiye koletera bad inflammation weight ye komenda asiki weight ye komenda ama miralia na arakogera ako ama miralia na arakogera indagereye ko ya kenyubuya ya cross inda ya soaki amanyinga ime bono kwanyora teri effective kukwali indagera ya raranda bono gekogenda yagenda kwanyora tubwati kasi okorera nutrients ejo yaba stored munaki muna maguta yaba converted into what, into fat injara nejeje umato bira bako debego bono iga injara nejeje kwana ko gaje injara nejeje kwanyora njara njana guja umubere na bore igo ko ganye injara nejeji kwanyora njara tiri guja indagere gebuje to kuna kolirioka kwanyora kwajaye gorogi. The glory of the Lord has started to do what? To increase. Bono kwanyora yes bono kwajaye kwaja kubabuja bono inflammation inaenda yaletaki brain fog na kitu ateba blocked stomach, blocked what? Brain enda igebwate mejando bono na nendo ateba na detia basayansi bono bakumanya enda no bongo imbugwate SGR straight path mbono bamanya ndio twamanyite kale kono kutwamanyite kale mbono bakoraki bakumanya bono kwacha guturira brain fog ningi litatuli robongo bono kobwate litatuli bongo na giore igotindete ingi gyagotindia moito na kibago siwata wabanda na kibali ngaba ngaini mba somete science ndio onse lakini bamanya tena kimo tonki naende mundu gotiringi akolere uyigotire bono gwatwara brain fog then gwamara gutwara skin issues bono
bono toxins ejateba etokurie njerende yonsi togosoka mubiri uchaga gosokia wachaga gutwara skin allergies wachaga gutwara food allergies gukubeka direct inflammation yeli bad inflammation yakoletera allergies kwarorire watebono nje tindi kolieke allergies chacha kumubiri and chagenda for a long period of time. A long period of what? We are talking about months and years. Months and what? And years. Then one chairman of Koletraki. Smoldering inflammation. Smoldering no go samberelia. Goromnum dolia grosso mocoros titrisa mua jalisa bualia, moga samberi titrisa. Murero gyogo to me was samberi titrisa. No more makega. One of smoldering inflammation. Ingia koleta, number 1. Wajaga kokota. Wajaga kokota. Tukora mwaka 50 kwa lengi lakini nakiunga nakiyabaiga kwa kota monoiga. Asiki mubiro nkiole. One obesity yamana gocha. Obesity yamana okoraki. Yamana gocha. Then immune cells kinga mwilini abaskali bali bayo kulinda barosa singinje bakole gazi mpaka ki bali gotimoka no kole gazi utali gotimoka baya amen so unaniambia unasema amen tunaendelea sasa bono immune cells chiachaka korosa alibono no oteba ginkolia amagena ngo karaki ngo twara allergies asengenjo immune cells yakorereki chiarosire na ende jibono maete koko jiko na challenge kila litu ka jio karaki chiarosa then kwa maana inki cancer yamana gocha cancer na abasomeni ngabata ininki umurobeli buo korosi cells noro umerobeli noro nyasa begete mundu taramanya murobeli e software na ngiye kurukwa munezi mya ebekire e software uko bataiga yareta WhatsApp nyasa na manyita kabeke yaye uko cells iga chacha korosania bono kwa nora naende ko chiarosanidi chiakuna jikorosani chiko kuna naiga ko chiakuna naiga chiatenena cheisanire igo mineti cheichoire tojo nyasa mbia to atotongete kono chi cells go chiko na multiply iga chiko kuna naiga ko chiakuna nirega ko chiko na korosi kuchinya ko chinya alafu unaona ko chiakuna naiga chiakoraki yatenena igo chiamanya cheichoire obuna bobo ngaini nyasa to bekerete ime yaito lakini bono ko chiaro umubiro rosiro bwate inflammation nyinge na jikuna naiga chia njiri ko nyara kumanya chia kunanire chiana kogendera kwatu aliki kwa rwali cancer. Number 2, diabetes yacha esukali erare iguru esukali ena kiegocha iguru seginjo mubiro okoreki orosire tuli ko nyara ko process sukali buja insulin sensitivity kwa nyara bono kwa beire bobe naende inkonto ibinde ngo bono lifestyle diseases ingocha ngo bwata na high blood pressure diabetes chonzi mambi marawoba nabokonya tu amanyire autoimmune diseases bono mubiro cha kweria munyene autoimmune diseases mubiro cha goraki kweria oteba aya koboko kunkoli kwa muchioyo mubiro cha kakulio koboko mubiro cha kakulia nini eko control sukali umubiro uchaka kweli kurume na orotokuru autoimmune diseases kwa nyara wana maiso kwa gento kito gia chire gia tangira maiso kwando iko nyara kokorora wana kwa inflammation imunerembe autoimmune diseases wana kwa nyara wana
lymphangogenesis bono eye kwanyora emishipa ende yachakire koba ase omobere alternate route yogotama koyokire konyuma ngiokora ogosoka kwanya omobere ochakire ko produce channels ching'ao erinde kwa accommodate cells echi chiaba generated chitabwati mirimo. Number 2, allergic disorders. Allergic disorders. Isko gaiga no ana mauga gako no ene bisicha bigo soka wakoreki wasimura kabisa no ene bisicha bioka maisa kolera kabisa ejingi tbono chronic inflammation. Then tuacha heart diseases tuacha heart diseases, cardiovascular diseases. Nkwara gete buya esukali iri kwaliete, starch iri kwaliete, ikabe sukali twagachire ya ichoire twana chikorido no toko cha kubanga chiguni chie chibando chikorido ngai blood vessels twaja kubanga bano blood vessels turujira naga mubiro calculate gati engine nene muno libageria manyina bagwetagatia yabeka kanda ienda bono nakie mishipa yabeire yarenge iga yaja koba asenge nyongi kibangirabu amaguta abanguo tene kwatwara atherosclerosis kwara mna to gweita buya ngora atherosclerosis bono ande bono kwagota kabisa bono twate haya muno uri na bakoletiki na barwarete naende gukurigere ngiye goita ebinde bitokumera tokumira nabo Ellen G. White alleged that during the last days everything will be poisoned. Talibo kirege nunge twale sumu naenda mangana itu arole no ena mache nabokonywa mache buya lakini tuma ile mache yankiaki nkiabwate bono inflammation in the stomach, bacterial infection. There bacteria mbaka ogochia antibiotic kio medio mutwe toko chiroka antibiotic resistant bacteria kianyura maliogo mbaka no nyuliogoki njiri gukua bacterial infections. Then medications and painkillers gukwa igbo mutwe akaigo ngango panado goja ngango panado goja nimbwate panado gaigo bwate kabwe kigumo gya panado ukuna gutara na kerokyo nande panado ngibwate ego cause gastritis in the stomach ne sumu asenda ne sumu asenda bona aje gukuna na iguru mutu na rona tara guchima tari bono mutu ngakire tigana nyubere iga ntimuke mutu opoa na nago dai pain ninki ne siren nabo kwa ngo mugasotora nyumaje nabto ko igumutu nabo gosa amaiso mnantu ko beka macho ine mugaso kwaka kidogo mutu nabo ko chaka ose pressure ya kinire kidogo umutu tulikoja bona ya goingi pressure ya kinire kidogo wanywe chio mutwe kwa gwenidi pressure kosengi ngi kwa echi yako kwanywa yani aye kwa buko burangeti kwa kumeka lakini inzabu ngike kuna goita yes riberera. Then lifestyle choices iga bono no to goteba because bagoteba like 70% of this inflammation is because of lifestyle choices ingi kwa chora kulia ntwaye bundagera alia ranch na bako ende nyangi indagire rwete korwali mpaka moina bona aye go imukie sani mpaka iga naroneje masakaramo gusiga lyo kwa sani kabisa kwa bomba ndi muno lyo gora wiki emo kwa bomba ndi kwenda kwa ikaranzanze kwa imukia tagire yaro go imuki mono ikibaki ngwetakire chinyangire yare kibaki gekura bantu chinyama ngiye ngoto konyagere. Then gastric disorders imechando yenda because of ibintu tokobeka kochinda ya cause gastric disorders. Autoimmune diseases bono na tebe mubiro bocha akakwelia
uchaka bono white blood cells ji wende ukulinda ayo monyene chachaka koroki gugu attack ayo monye chabo opposition bono chachaka kukuita bono stomach inflammation bo yacha smoldering bono bono yachaka ku spread go chisiko ko ya spread go chisiko yachaka koleta emichando menge bono gukuligiriri this is endoscopy kamera ebekire go jinda makorerwe endoscopy talibo kamera ko beko jinda no mono kiroje bwekaina ligere yalia no mo ida mo korora na mo kwaro no mo munere na bebwate ups downs chigali chingia kutirimboka eline yanya ko batenda gare ya tirimboka because eko bata wone elie na kiroje gastritis ebinte birafumbiro na bakonya bwata manyinga kwerete ime na bakonya manyinga kwerete nse mabu esambegete bono chinda chieito okonyora ekire moto disco kubweriende bono kubwate amaotenda kama utaya kwama na bakoraki kwama na gotaya na arogirwe ngokweroga nindutwe tweka bono inera what we deal with bono kenda yabeire igo bono gwa twara chronic low grade inflammation boneye igekoretwo na nutrient poor diet abangi na mwasomete mwanko ende clinic mwachite clinic taibo mwata mwana ndagira kia koegwa carbohydrates protein alafu na kinaende na matunda ebinde byo ukalera ukeba ukeba muna naye tuli gocha kwa mwana bono kwatwarire poor diet lifestyle choice poor diet igambe na rato koragira kiri ndungi arengo na maja mange kabisa biga kini bona kwagenda poor diet. Then number 2, excess androgens muna bono mubiro koliki mubiro gotire bono muri koibura naende talibo naende kwanyora bande bale family bange bale family bintu bine byonspi na bikoleta ki hormones bono chia kwanyora jakolki ja kure gose ja gunjo kire bono kwanyora ja koletera imichande mingi. Then ndubwate ja koletera bono excess belly fat ama gutobwate uko kachete chigunia ndwada uko ya chigunia injara nejeje injara yanga goja. Then yaleta insulin resistance. Insulin yegere resistete kunyara control the glucose because ya bero mutu yo mirio mutu te kunyara control iki glucose kwanyara wono hesuka diabetes ya koliki type 2 egere igoro then kuruabu twagenda altered gut health inda bono health yenda igekoleta ki igere altered na ende chande getelioka isambegete tioka bono kwa manyobo guma oboko ngumuno ubu bono aya igendo kolia chiantacid akito muchi manyete muguta kuno mna jinjugu nganga akito gabo ngango gamda beke pagime mna bwate jiburukse ke jingi yaiga akito njire ime ya enje kongo tebe experience kidimbwate mna interaki na bangna ni me dak tonjira raya eke kabube tamta muwadiroka bona jingi nani yoko yani nabenga amache abochoire kurwalia okolete silote kwara kobeka kosam kwabe kwaleta marawa kwara kutumba atulia kidogo naenda abochora naenda koroki abochora so imichando idonga yere lifestyle choices bono ingike koleta inflammation bintu birie biyense bintu birie bantu banjete ingi tuadeva lifestyle choices tuateva nduasoma Romans 12 verse 2 12 verse 2 ngiadeva do not be conformed to this world indagara nengi yonsiere to jimnere kachikara jingia komesa naende ere bwango lakini aya pastor mbia ndolie dibindevi kwa nando ti conference
ejina iboko tokoegwa lunch in a box. Lunch in a box. Lunch in a box will be served. Ono twaegwa ebintu mune in a box. Ya ga twaragera buja muna busi. Na kiro jengo okatengo somi bujaiga. Asingi njo twaragera ki? Twaragera buya. Lunch in a box uko liye bintu mune bi. Ya clog obongo. Because amaguta alikire nge bwata amaguta. Mwaka kita tebeteiga. Na somiri abana bakuri banyore mirimo rere bakongorera blue band no mugati ne sukari bono nero nere kungita abana bakorire ki bangitire na nyora abandu gete professionals ngabatebia ninwe mugoita abaiboringa omwana ojo rero goja ngoro muibori gwacha na 20 liters ya maguta salad nayo gutumia salad ekinyoro kigima abande bagutumia ri nayo gutumia salad salad yoko nyoba kagali esto kidogo ya koraki ya onjoka ya baligina kwaina konyane kera isiko kose muri koro abindu munebi kose ngale mwaro tegusi salad yoko leta rwengima ekebuyo kigima amaguta ya maji na kimongo nyaro keke kuzi vegetable oil, liquid vegetable oil na kimongo nyaruka that is salad vegetables na ba ingo batengo basomye kenyoro muna ba benyero ba goteba ba goteba gutalia baleta 20 liters ekebuju kerie kegima kwana gutauri ngora ngomo nuragire ngwara ozie bintu kidogo kwanyora mubiro chakira okaraki kusambika kwanyore sukari kwaletero kilo 10 nero uko na goita mande muno kuna kokota esukari ngwangere go test muno kwanyara kwana komenda bisengenjo test ya jagere kwaera no aigu na bengo mwana moke moe erunguri bwate sukari etabwa sukari na bakonyu asenginja tabuki tama nayo bere 2 weeks utarari echumbi 2 weeks utarari echumbi you will adapt abako soya bang nambara ko tari echumbi bang nambara ko echumbi no mweli no ni chumbi ensiri ni kabisa ate ayege ndeke bwate chumbi nyingi sana asingenjo umwebera wa ebwe onjo ire wikire bone gunarete bila chumbi kawaida naenda ko test bya sana bila chumbi bono bintu bidyo byenseye ebintu bibya byarai byenseye bidyo tutaye tutolie na bibyo koraki nabo koligere lichinju kunjiralia nabo koligere chinyanya njiralia nabo koligere nabo koligere chonzi njiralia lakini bono inki emechano ninki health reform ekra ya chagete abande barenge korosi endagere embe bono presentation is wrong. Presentation is what? Wrong. Ntwaragira toiguta ngoi gwete bobe muna endagera twali nembe because it was well presented dalibo lakini bone yitinda itali ati inaja gukura chigambani lakini abantu banyasa batabuki ikemaene bono pro inflammation echinchiri chigo promote ki inflammation chiko kara inflammation yagenderera pinto bya byenseye chinyame jitoko na kolia during the last days meat will be poisoned yakero na menyete South Africa na gachire Botswana na karere chinyomo chombe jikonyenywa na bwate project tu a collect na kitogoroka liver flux tu agachire Botswana twenda onzi South Africa yonzi pi okonyore ng'ombe ikuite kama ira iga ama ni lini tokurusia ebyanda ebitambe kabisa na ndenya meina bakorosi kuyawa process ya grade A for Europe market because nye mengi gejande gete lini diruda bolkorosi kwa lirosi kwa ndagera SS bono ibinde ebyonsi pi mbiro igaiga na anka na kirase during the last days
na mache na timbu ya mache na koleki mwabucha mache chinsoko bondo lako ndo timba ki o timba mache kwa timbira mache ka tinwa mache tasareketi. Yes, so grains, some of the grains mbibwato moyo grains ne chintetere njibwata ki obo moyo ime yabo talibo because uko nyebe kanse ngiko ngakora ekwama nera ne bwata defense mechanism ne bwata ki defense mechanism chi poison chi a chikoro ku lectins na kia bangina bali abakoro bakabekire chingenda mache ime overnight bacha kuyeka mambia ngai basomete indigenous knowledge yeyo lakini abalero polished dengu igere tayari 10 minutes chingende chiabeire mwalire kwa beke pressure kubuka pressure kunga jaja chiaru jakarule boindiri tangani mwabeke pressure kubuka ine tuikaranse teiga twa news chingende chiajire ngire twaga kwaga tigurunka outerere chingende gosegetheri ikoja kolire rwo sabato Sunday Friday yeito likoenda ande naende kokotebwa umuriro orime echigo koraki chigo kuba tinje dikora gosengene njia kubere ngikia bete na koramba kalero but baba katebire chingende chinkoraki nchikuba na achire bono gokwanda kwaje kidogo kwacha kwana komenda ige tuki kwana gusuki kwande chaime kwarete bituki naende kwa koraki echingio korosia chingende naende asikio kuchije kaboigo esengenjo nchibwate lectins echichire defense mechanism yabo because na chiro njiki njire moyo ekitaete chikobe kunse na chiro chichikire chiame elinde because chikoliegwa njiko nyara kogendera bogima njibwate defense mechanism yabo na kichi yokonyora na chocho kwa chirire bona chiro chiko chirenda yao chachaka gosoki poisons toxins chigo goita then ndobwate refined sugars esukari edokonywa eyendabu sukari nguru ndolikolia esukari endabu egekonda straight mpaka manyinga etebwate mangana mange etebwate mange konda straight mpaka manyinga twama na tawangi twateba weight gain weight yamana komenta bono tusuka bundo bwate chinswe chichiko bwate kururoche chibwate mercury, the great seas, a lot of mercury because petroli kiregendo ho ilionsi pinga yegoeta oceans bono spillages na kichingani chinyinge sana chinsu chonsu pichi utojime koterema chinsu chia tene kukwanya bwata kwanyora petroli ilionsi pi uraende petroli utega otio kare petroli na kyoko igwa bona eli crude na kiere eli engerani eli tararo siguna kiere ebwate binte binge kabisa nere kora sumba kera miye para bono na bio kwanyora na bio koraki bigo toita amaguta bangna na somia segete wande yaya maguta ya nara to kulijinge ni chianza abale bio mate bamenyete buya kubwa abantu bale nyumba because mole byako nande bimbekere boilo to beka maguta beka ige tungu ne nyanya na harage ile lakini nka tasme esukumetu ale ki hotuli na maguta which is killing us. Vegetable oils bono ngikirekia indagerengia igentongera nabate imambia igentongera nabate imambia onye to kunyara kunyisime kaisiko ndagire yutolia onye to kunyara kunyebeka nse etobe emelikende to koraki tolia angaikwa rwete aseliroba na enonye ndagire yego kunyebeka aseliroba etobe ya mikende to koraki to libintebyo inere policy yoko manye ndagire ngia poor diet nere gotoita number 1 tangausi endagire ndeyonsi muna kwa kiniro mungina
uranyebwato nyebeke isiko teko gunda teko gunda ko yaru yagunda ngoro siere mbolea urasima kene ne mbolea ili nikiame uraike kabichi unyebeke isike gunde to kwenye tumina mune mbolea compost manure obonyansi ngoro sibale compost manure obonyansi bona kineko te bono aye kwaruza samaraba onye ndagire ye kubikwa samaraba ya miegendo na ete okonye mubiro kubona nabo kumenya mona bono uraenda ebaga kwareta unyebeka maraba ime unye kumeke after 1 week to go nyorekero chindagire je pogisi uranyebeka marabanze to ko chakonyora na after 1 week kero te komera umugadio ingio ko komera obe nyameri ngie komera kebe bono yo bono tangausi ne nyingira mangana ngonyumura maja tangausi no boke bokaigo kubeka mache abaiga to beka macha muliro oboko bobeka macha muliro boko besumu ya macha muliro amache igatwa akeigo tepid water kwa mana kubeka oboke bwa iga buja kwa mana kunywa buja tali macha muliro amacha riki lukewarm bono iga bono ga kobaki room temperature buja aga liberera keiga kwa beko boke bwa then batiko ko bobeka bobe hot boiling ubokobo ingiboka bose chinjoke mbubwate enzymes mbubwate antibiotic ime kukwabeka macha muliro gwaita kiregento kwanyura machenge kwangugure bono binsali kale twa kalire geteli wekire binsali bujya dere twa egesu binsali yasira aba indi chituka chia aba indi all around the world nongora agenda binsali bujete binsali kali binsali kabisa chinjuku kaliye tree nuts kobaro kinde berries chingenene tunakulie bintu mnebi badi ebibinde biro chimuina abu chisukali echi chikarange echi maguta ya ayama ya roasted from vegetables arokoranya sukira kando madu nuli boiro muberto ko jaka kwanga ati kwaja kurwara singi utali kulia maguta karangire potambe ngo tebya bangina iga ragere muno murwaire bintu bira tali kulia digo so mundu mutaka okwelita self restrained na banko nyara kulia lakini na amwire ki tindi kulia na banko nyara kulia lakini na amwire tindi kokora ki tindi kulia erore naye na choice ya kitindi kulia no bwate na boko nyara kulia lakini tindi kokora ki tindi kulia dada nego chiabona chibijanyiro chingiya one sani ina kirojere buja uraragera igota kune bintu byonsi pi tokora tie size pangana ngura takuna mule chikaruti mwaji sibi kabisa mwaji takuna kabisa ya sig mobule njika karuti ti ayo ko chisibi kabisa kwa karanzanze ile ngorali you need roughage in your stomach rienda me no ria yemo turagereti ya dogo na blend watakuna kabisa elinde ya soanda ekiabuso kiatini kabisa enda kabisa bas chinsa na akoli then a roughage in the stomach ya indagera de konu yarora ese asinere goita
chinsa chia tunyorirake bono tie tuchake to Genesis 1:29 omusomi ito Genesis 1:29. Genesis 1:29. Nainde Nyasaye agateba rora nabaire kera ekemeri gekwama chimbusuro asense engima na kera omote okwama amatunda ari ne chimbusuro kire imeo na byo birabe endagera yaino. Ine endagera twaetwe endagera kie bwate chimbusuro na kinyasa manyete that fruit with seed bearing fruit is the best. Era bandu moga antoma tinere genetically modified tinere tali. Nyasa kera tonga dangia tevete. Nkia vegete. What does it have inside it? It has seeds inside, eh? So was it genetically modified? Nyasa na manyete. Ndoje tu are seedless oranges. Nyasa na manyete. Nyasa na manyete ndoje tu are seedless. Na kia manyete. Dawa kata mulia matunda. Akole, taibo. Tanga ta mulia matunda akole. Batingi atebete aka insist akatebaki. Eke manyerelio ngikia lenge. Kintetere. Ekina kio kia lenge eke manyerelio kienga kieye. Alafu naende 30 na kia kata. Sarasin na ebi green plant for everything that has breath in it. Na ebibese byonsi na birure bibe endagera ya chingiti chionsi chire moyo ase ense akaba boigo chingiti chirarai aene ngiti kose nchiole aye songe okuwa na bego teba everything that has breath in it kire gento ge kweyana igo da into twensi tokoreki green plant ebindo byonsi bibwate kara takune ebindebyo mwasi bikabisa pesticide njiro chinyinge mwasi bikabisa mwana kuli ebindebyo ebigo konyo mubere then 2:16 ageba deba erio omonene Nyasaye agachika omonto oria akabora amatunda akera omote ore ase omugondo oyo nonyare koyaria. Yes, igabwe yarenge karakururi chiko lakini giatete torigereria sokoria moliki amatunda aya kiro mote talibo to teba na mapera okokoria ekero na kiroje enga kinera mapera kwama enga kinera avocado chikwama ebirango atiebi tokoria mapera lioka yaya season sinchiro ekera matunda akoraki na kiekera toko ja bari toko ja kogenda iguru twenzi ntwana katoro iguru taribo umuti nuraria muti nurarai muti nure iguru rosana muti nurarai okwama matunda aranaki amatunga renga ebirango atibioka chiena irenga aya ebukungo kwa na kia koteba no bara matunda 12 omute noro okwama matunda ore igoro mumade vasiengo teba egere Revelation ojiarai ikaro tu achire ko kaenda igoro umute noro ekwama matunda tinda ko bade matunda ki ndate mwana mwenye some asike gusibuya motegerere mokoreki ya mokore Bible study momanye umute noro okwama matunda angeno roche ki amache na kiaro amachariki
bono togosoma gitabu gia Daniel ndubwate Daniel's diet. Daniel ingi akalire ingi atebete tweribaga tukoreki turagere tweribaga turagere na nengi tutete kulia toya matunda ne chingeni ne chingende na kina ende na mache tomana baada ya matukalenga 10 days kaki kinabaire 30 days muragere igolioka muna Danieli tumira na after 30 days na baye gitabu pone gitabu yake mokorikana kimoigwete onye mambi mogo jaka muragere buya mumana kontebia after 30 days na kimtokora kiki toigwete tieto kore birito kunyara gukora asera ya asenseye Philippians na kiago deba ojo chagete ga siengi nyasaye na bakoroki jabako nyekora na ende na kiago deba I can do everything through Christ who does what? Yes. Inga na kiego chaka ninje ngokoraki ingo chaka egasie yu kwanza nyasaye mana gokoraki nyasaye ta gokoretera kubekere munu yaya ninje ngokoraki it's my personal effort first for me to be transformed then kuruabu na lindabe living sacrifice. Are we together? So the diet heavily based on beans, which is used as a primary source of what? Protein. Mungina kora te kia ngori turabeka kia na gogoita ngora. Dia tulie bintu biria nyasa kora taki atebete. Bono, the diet is encouraged for detox and healing the body for ministry. Nje na batebia telephone messenger asimunda ite munyesu kibono irwe yaba gusi irwe yaba ngina irwe y'abantu ba Kenya egende South America munye ire Asia munye beke Europe after the gospel is preached the whole world and what will happen and Jesus will what bono ni gaki nyasaye ngiatarajira tali ndutokerete ndogo chenjirende bono ngitutaete endagereria takeire tulie beans, nuts, fruits and vegetables, oils, avocado oil na orokia bangi na gite korosi avocado oil iri sabwali hachi atu avocado chi agundire to chiombe ngada ya ye chigunde te lete suguria chibeke imebeka makara tiga chioka mpaka chibe chimwamu kabisa sugu alete kitamba pata kabisa bakarosia makuta abangina bate kai amakuta ya avocado tu arosiri ya noroje abangina aliba avocado chikwa machinyinge chikusiba avocado chinyinge bimete ba chiombe baruta mugono kata ya chibono oraki chibeko uchi atabire chirusi kinege chiko muchibeke sugulime bono weka china woka liko sugulime chionjo kiba kachibe chimwamu kabisa ya avocado mune jiko chibeka kabisa amacha ali agende chibe chimwamu kabisa kuchia beri chiba makara nabo chimeka kenenge soime lakini makuta ko chaga soka nabo kora makuta ya avocado ngonyungura nege kwa beke suguria chimogo tukuta ali mugondo bega kabisa avocado makuta avocado hili yabeire kwa mana ko oneliwa abangina lere baba deba bali Yesu bakanyete abangina Yesu bakanyete naboko yaka naboko ruga avocado coconut to inero nkorosi gwere all grains wana tumana kusuka what to avoid biribi ko cause inflammation ntu abite bakukuru ali mutu yeast tokobeka yeast tokobeka ria wosu twakanda
yeast ye mategere yokobotia and leaven bread bono kunywa kwanye be kanda ngiapa ore sane delioka senge njembe yakorire ki yabuchirenda indigestion yakoroki yacha because obegete yeast megati na processed food grains yaba endagera ya bacteria elito ererierenda then vegetable oil na batebirie bindebi tigana na birobia chaka good alternatives chaka no energy boil na bade barebe bamenyete buya gutobua mbekere boil abu indie mbererie because mbatagete ki mbataiti maguta amarua ni maete ndubua ati na stimulant echi ne kisota ndengeretie kisota muati kete taibo bang nambali ko nyisota ebirero mbierete sota ngia tiketwe bandu bali ko nyisota singe sukari gere iguru wone mdo munebyo twakolire bona chibi chanjira abuja ebintu bikakituru chimbya bikorekana mbibwati kaye ngija ebintu byonse ngobekera muri WhatsApp ngobekera muri WhatsApp kabisa undiri babekera na WhatsApp bali gere chibi chejo kali ebintu kobiro engakie tomenyete abantu mbaliete mana yoka lero ndobwate fruits and vegetables to kulia biko tokonya umubiri bona banganto kujaka detox rende not eating too much too frequently toli ne kerengo na ene toli endagererie rengi ya bono alafu in 30 days toli poti na kito koleta ki tole na kito de kuwena after 30 days to mana ko report asinaro I think yagenda lakini bone ngendo nabeka ya na cold the last party yarengeiga kukwalire ndagire yonsi pi kwatara across the block for 20 minutes kwanjuka kwagenda kwera na waja kwara ko exercise talibo tali moji komenyoka mubunabune ka magurorende muko tarangora tu mwakoroki mwatimuka oterero mugaso ngoterero mugaso ndagi mwaka ira abana nsanga mwaka baireziko mwoterero mugaso because iga moko bera igara kini mugwato mugaso munge bando konyore bale nyumba lyoka vitamin D teyo kwanyora even vitamin D getayo bono bachakire okoroki umubiri ochakire no even ngosi ya chakire vitamin D teriko ba assimilated kwanyara bono wachakire kurwara yes na ine ndubwate new start ine program ya ito gukora bono ko tu akorire bindu munebi amaruira mangina bagwetera ari na ine tokoreki we believe in God. So those are the major things: our food, lifestyle choices, then exercise, and we believe in God. Let's pray. Let's pray. Gracious Father in heaven, we call upon your name. Thank you for this opportunity for us to learn. Father, we pray that you will be able to lead us, oh Father. Give us the will and the energy to be able to be transformed so that we can be a living sacrifice that can be able to present it to you, oh Father, my God. Father, as we wait for thy second coming, oh Father, we want to be ready so that we can be able to participate in the jumping and being transformed, oh King of Glory. Father, we invite you, the willpower in our hearts so that we can be able to influence others, oh Father. As I've taught these people that love you so much, oh Father, I pray that they will be used as vessels to present the message to everyone. Father, I pray as we proceed to the next program, be with us in Jesus' name we pray and believe. Amen. mwamanyire nga chindagira mokoli chinyinga njiri chikwete bono ninu chimbera chie chindagira talibo igo rero mwamanya igo bono mube mokoli chindagira chire moyo chinsa chia break chiaerire ng'aki togokora bono moroche togenderera
mogochi korosa mosaga gosabera omokwani into tagetimanya gosabera abakwani iga iga kero bagokwana amakwani amasaba yakobucha mono bono ntagete moimoka ase nini chidaika isano tori chinsa chiri chinde chidaika isano mogende motaratare iga nsa iga mogenda gochisuka kia mwachigokora chinsa chinyinge motaratare iga moirane gochaga iga baada ya chidaika isano iga rige chinsa chino morora chidaika isano baada ya chidaika isano moirane toikaransa na ntogende na egepindi kende biamono.